Magalit. Kata ko kata kami. Lumalabas sa yung latest sa tigay, oh. Galing Kata na kata. Ay, galing. Oh, galing. Alak pa. Yeah, galing. Ang galing. Lagi-lagi tayo palakpak kay Tony. Galing kumanta eh. Galing kumanta yung Tony. Ay, galing. Ano? Palakpak na naman. Kata. Ano? Talo mo yan, Tumi. Talo ka ni Tumi. Ang galing kumanta ng Tumi ko. Kakanta rin si Trisha. Trisha kanta rin. Kanta. La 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 la. Kata. Yo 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 yi. Kata. La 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 la.